Halo, assalamualaikum bosku. Berjumpa lagi di YouTube Regar TV. Saat ini kita telah berada di tanjakan Batu Jemba ya, dimana saat ini ada truk yang harus dibantu tarik agar bisa lolos melewati tanjakan Batu Jemba ini ya bosku. Seperti yang kita lihat saat ini di tanjakan Batu Jemba, baru selesai hujan ya, atau gerimis, yang membuat tanjakan semakin licin dan sulit untuk dilewati. Oke, seperti apa kelanjutan video ini? Ikuti terus, jangan lupa bantu di like, share, komen, dan subscribe.
Oh. Geser. Timbun lagi, nanti diuruk lagi.